Ah, chabwino, ndiyambeke ine ntakukhonzerani keka mkomya kanga bwa. Ho! Ndikamabwera ndikakugulira kenakake kamkomya naneso, wamva? Ndikangomaliza kutchetcha ndikaucholanso chinangwa, ukuzuwa kale wachikondi. Wachikondi, ndinyamule. Ee, nanga limene ndivuto ndikuonese ndiye wati ndikunyamule paje. Eya. Ee. Ndazikonda. Wachikondi. Ah, ine diya. Sizinapya kodi mukupanga chana bale? Ah, nimaona ngati zikuyala pasi ndimatakasa. Sizinambe kuyala, tatereka kumene. Ah, basi nimangoziona sinanga ukuziweti zisapyerere tili pompayi. Tipange mwachangu tidyeso nthawi yabwino, tisafike madzulo zimenezi. Ah, pangani changu ndithu, tidye nthawi yabwino. Ndisati kuphika ndi abambo pala abambopo. Ah, amama, ndakulandirani. Amama, amayi, ndiye chingatani ndi chani tsopano? Amayi, ndi chani tsopano? Ndimafuna ndikamabwera pano azindilandira ana, osati inuyo anthu akuluakulu. Ndikufunsa, kodi deile ndikamabwera pano ondilandira muzingokhala inuyo basi? Ndimafuna kuti ana aziti agogo, agogo, ee agogo, kupanda nzeru basi. Amayi, ah, sizoona zimenezi, si chifukwa chokwanira choti pakana mfike pomenya mkazi wanga ndine ndemwe tonse kutiphatikiza. Mosi mwakhale ndi manyazi. Ine ndikamabwera pano ndimandiziona zizukulu, osati za manyazi zakozo. Ulibe manyazi ndipo satana maphuzo pokhapo chenenge chimbambo chopanda zibolopolo ukufunika akuluakuluyo. Mwani mmene mwakuliramo basi muzingokhala choncho, muzafa kupanda mwana. Bamba kunyumba kuno muzichita kundilandira moti zizukulu zindilandirei nonse zitsiru. Makamaka ichi chine chimbola chako, ichi chenicheni chimbola chako chomwe chikuziwa kulapwa zakudya pakamwapo, chizingolapwa zakudya pakamwapo. Ndiye zimene ndikuganiza kuti mbola yako izangoyiphwanya kukamwako kuti zakhale chete choyipaipa. Ine deile too much madando kwa iwe. Chabwino, ndeno kubwera komwe ndabwera panopa, ndabwera kuzatenga zonse zomwe ndinanena kuti ndakugula ngati mabeseni kuti inuyo mukupita kuchipatala. Ndabwera kuzaphuliranso basi. Okanika ndi ineyo, inuyo mukhale anthu ozindikira. Nanga pali chimene chilipo apo? Ndi zilo ndithu, ndabwera kuzatenga mabeseni anga. Ndavomereza kuti olakwa ndi ineyo, olakwa ndi ine. Amayi, kodi mukutani? Ayi, palibe chilipo, imene ndi mbola. Ndikukuwuza, ndine sesane kukubweretsera zinthu mesa izi pasala zina papa ndikuzifuna. Changu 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 changu, kandikantengereni mbola iwe. Muonereni chinkazi choyipaipa basi, uzingompuzisa mwana wanga anga iye nchidole basi. Nditengere changu, tabweresa changu pumbwe iwe, ndikoza kukuphwanya nacho ine, ndikuponda ine. Amayi, bwezi muli ndi manyazi pa zimene mukupangaso amayi. Manyazi akhale ndi inu zitsiluno, ndipo ndikukuona kuti ndiwe chamanyazi pa moyo wanga. Ndikakuona choncho ndimangoganiza ndangokuphwanya iwe ndi chinkazi yako chomwecho. Mmene ndilili pano bwezi ndi zizukulu zikundizungulira ine pena paliponse mmene ndakhala. Vuto ndinu. Tazioneni, ndikulira cha ndikuphwanya kuti chikamwa chakocho wosayerekeza. Uzimulira ndi kuti Mulungu uli kumwambako, uzimulira Mulungu, palibe chilipo. Taona mesa katundu wakoyo ndatengatu apa, chimene umaziwa kudya ndiye kung'amba kukamwa kwa chani zako zimenezo. Ndipo sindibweretsa izi, ndinangobesa ndalama zanga, palibe chilipo nosawiri. Chilichonse chimene ndinapereka kuti inuyo muyambire banja ndibwera ndizatenga, musunge mawu angawo, ndizapangira china chilichonse. Olo masudu kumene ndizatenga akuti banja limenelo. Zoyipaipa basi. Basi wachikondi, basi wachikondi. Nzanga, ndiyamike Mulungu potakumana. Kumaswera bwanji ndikutha kuona tikuchokera kunyumba. Inetu ndinapita kunsika. Ndatha kuona amuna ako anenatu kulibe kodi kunyumbako. Ndi nzanga, sikuoneka wosangalala bwanji. Kungoti ndi zovuta kufotokoza kwake. Komabe naona ti nkwabwino ndibwere ndizakumane nawe. Tamatiye tikakambirana kunyumba. Nzanga, kumana maya chonda wina tabole moto pa zimenezi. Moti kumalimba mtima kumapita ku nyumba kwa mwamuna wako ndi kumakapanga mabokoso ngati amenewo. Amaka, apongozi anga jene ankandikonda kwambiri. Kumene chimene chinandidabwitsa kuti kusintha anasintha bwanji. Kumene anayambira kusintha ndipo sindimadziwa olo pang'ono pomwe kuti ndi chani chomwe chinachitika kwa iwowo. Ndinangodabwa kuti pang'onong'ono angosintha amba kuyankha zosakhala bwino. Ndiye uzingopanga chinthu chokuti mwamuna wakoyo azingosangalatsidwa nacho. Eya, ufuna ukhale ndi chidwi pamenepo. Ukuyati uzingomvetsetsana kwambiri ndi mwamuna wako basi. Taona, usapase mpata munthu wina wadera kuti azakuwonongere banja lako iwe ukuona. Chifukwa ndikuzotola kusokoneza apongozi ako iwe. Kuona ukhale serious pa chilichonse ule. Amaka, uzuwa kale singamenyane nawo ine. Ndipo singayime pano nkumalimbana ndi iwowo. Ndi munthu wamkulu. Ndi mayi yanga osati mayi anga wambati umana wapongozi. Aya. Ule, sindikutanthauza kuti iweyo uzibweza moto kwa iwowo, ayi si choncho. Chimene ndikutanthauza nchokuti uzangowamasula bwinobwino kuti ayisiye kutali banja lako lisamalira. Ndezi chani zimenezo, wolo upongozi wachani pana zimenezona. Hiya! Chabwino, chonde, ukhoza kupanga zimene ndabwerera zija, ndifuna zipite. Oh! Okay, ndiye ndipange zomwezo. Naiwala. Pang'ono te. Kono osatengera pongozi ako ava. Azingokubwerekesa mutu amenewo. Jumbo uti ndiyani? Bwanji nanga. Aziwa bwanji wo kuti ndikufuna zimenezi. Ndimamvetsera chilichonse mukukambirana ndinali kuseriwo. Zikomo. Zikomo. Mwamuna wako ndi wachangu eti. Zikomo. Musale bwino te. Zikomo. Mukapase moni bambo kunyumba. Wafika umene wachimwene wafika. Ona maka, upole moto. Upole moto, si malangizo abwino amene. Ndalako chani? Ndi malangizo otani amene ukumulangiza mnzakoyo. Ukumulimbikitsa kuti akathibula apongozi ake. Ukanamuwuza kuti adekhe kaye. Apongozi ake wakufuna zidzukulu iwe kumulimbikitsa zimenezo. Ndi maganizo anje amenewo. Mafuno akonda angati iwe. Tandiuze. Apongozi acho ndingapange nawo chani? Apongozi acho ndingapange nawo chani? Ndizifinyika kumulokhala langa lomwe ndizichita kufinyika ndi iwowo? Ndi banja lako. Kuti uzikapo maganizo. Ndi banja lako. Ine ndapongozi. Zokhala ndizo zimenezo. Sinasekelele uko. Usati malangizo achamba ako. Wafa. Taona maka. Ngati maganizo apandu ako wetu uzimuuza anzako choncho. Kulakwisa kumeneko wafa. Kulakwisa kumeneko. Wachikondi. Basi, osadandaula. Wachikondi, tasiya kulira. Ndakhunza chakudya. Taona, tasiya kulira. Siya kulira chonde, tasiya kulira, china chiyonse ikhala bwino va. Tasiya kulira chonde wachikondi, wamva? Tasiya kulira tamatiye. Amama muzoyani msungwana uja wakakunenelani kwa bambo wake ndipo akafika kumeneku akulira misozi. Undikhalire chete, suuzwa chimene ukuyankhula nawe sina maliwongo iwe. Ine ndiope chani? Ndimunyamule pamutu pangapa chizingokhalabe chiphinjo kwa anthu onsewa, eh? Mmene ndinayambira kupita kwa asewere kumakauza za mwana wawo basi sizinakwanebe, zinafika po nditopesa, ndifake ndinapita kukalantha mabeseni anga. Aa, ndiye chani chimenecho? Ndena amama mukudziwa chani, pa zimene mwapanga zija simunapange zinthu zabwino. Eya, simunapange zinthu zabwino. Tangoganizana mayi, chimene mungaziwe nchimwene wanga uja kuvutikanso kumene kuja, mwava? Mukanapanga china chake chabwino, china chake chiwembu chabwino, osati chiwembu ngati mmene mwaphunzira muchongolata mabeseni mwalakwisa mmenepo. Mukanandifunsa yoni ndipanga chanini, ndikanapanga zoti ndimuthamangitse mkazi uja. Ndeno uganiza tipange bwanji tsopano? Tipangepo bwanji pamenepa? Mavuto akuchulukirabe, tipange bwanji? Ama taona mmene akuvutika mchimwene wanga. Azinzake sazingati iye ali ndi ana muzi wonse uno, ali ndi ana ndithu awiri atatu, iyeyi palibe chilipo chokanika. Muzi wathu wonse uno kuseka, akuseka iyeyi. Tili ndi manyazi. Ine ndaona kuti palibe chilipo chifukwa ndakalanda mabeseni. Ndiye ndiso pa iwe. Iwe chikuchedwesa ndi chani kuti undibweretsere zidzukulu panopa kungokhala? Basi kungokhala pepepepepepepepe. Iwe vuto nja? Pita kakwatire ngati m'bale wakoyo wakanika undipasana. Iweyo mwina ndiwona zidzukulu zako pano. Kuti mtima wanga ukhale pasi. Mtima wanga sikukhalatu pasi pano. Ndiye chani chimenecho? Basi zingokhala ndi manyazi. Anthu azindinyoza monsemonsemo. Amayi taoneni, olo chidzukulu. Pitani kakwatireni ukakwatireni. Muzingodya sima pano. Mukudikira chakudya mukatero. Kufunsira go. Chakudya basi mangokuntha pano. Ndikhalire kumakudyesa chimunthu chachikulukulu ngati iweyo. Zambola basi. Kagwere uko zopusa zakozo inayi. Lapulapu basi. Ndikhalire lapulapu kwakoyo basi deredeire. Musandikwanepo. Wachikondi, wachikondi, ndi matenda anji amene wakoma? Mulungu wanga, thupiso likutentha. Ndikuya ndipite ku chipatala akangondiyeza koma. Chimwene, ganiza mbiri mmene kuyipira muzi muno, Ndikusomo wawo. Ndagula pakona apo ndikozizire, tangoyamba ndikumwa nthawi yabwino. Ukangoti watentha chimwene, sukoma, tangomwani. M'bale wanga, nthawi zambiri ndikumakhala ndi nkhawa ndi zimene zikuchitika pa moyo wanga. Nditani mchimwene? Sindikudziwa ndipange bwanji. Mavuto akundichulukira ine. Mavuto anga ndi ambirimbiri, afunika thandizo. Monga iweyo mzanga ungondiuza basi zamowa. Ndili m'mavuto ine. Oh, basi mavuto akowo chikhale chipsinjo chathu? Moti dziko lonse ndiwe wekha uli ndi mavuto kodi? Kuli anthu ambirimbiri oti ali ndi mavuto osatinso ngati yakowo. Akonso mwinanso achepa ni mavuto amenewa se. Mwina ndikufunse, ndiwe wekha amene ulibe mwana, dziko lonse ndiwe wekha basi? Mwina mwake ndikuuze choncho, chimukwatireni mkazi wanga pano pati kutha zaka ziwiri, kulibe nkhale mimba. Ndemani, dekhani inu nthawi ikwana, mkazi wona adzakhala ndi mwanaka. Ukuti chani? Ndeno, chifukwa chokuti iwe mkazi wako ukhala naye zaka ziwiri kopanda mwana ukufananiza ndi ine ndekuti mavuto anga ineyo wayamba kufananiza ndi yako ndekuti sukudziwa mavuto amene ndikudusa mwini wamva. Mayi anga ine akuchita kunena kuti sakuonaponso goli na lililonse, sakuonaponso goli na lililonse kwa ife. Nthawi ina iliyonse akangondiona ineyo amangoti akufuna zidzukulu, ndikufuna zidzukulu, ndikufuna zidzukulu, nkhani yawo imakhala imeneyo. Taona mzanga, taona akazi nthawi zonse mayankhulidwe awo ndi amenewo. Chimene ungapange pakadali panopa eti ukuyera ti iweyo ungodzidekhesa basi. Choncho tisunga masangalale m'bale wanga ndikukuza. Zipepeseni ndi chakumwacho nzabwino kwa inu. Ndauziwa ndi mwamowawo chifukwa chokuti mwina mwake ukuyankhulabe zondilimbitsa mtima, komabe mavuto akandipezabe ku nyumba. Sitimakambirana malo amowa. Ndi mavuto aku nyumba amenewo. Apa patu tingoyendera kuti ndimausa akazuwa linyenga. Ndi nthawi yoti ndibwerere pa khoma kandione mkazi wanga. Ha, zanga. Ndikudziwa kuti bola popo wayakaka. Nkhawa panopa ndi zero, ulibe nkhawaso pamenepo. Ndikudziwa kuti palibenso nkhawa. Mukuyankhula zamowa eti. Mesa mungoyankhula zamowa pamenepo. Nanga pali chadzeluso pamenepo nanga. Ndiye ndikuwuze kaye chonchi. Inetu ndikuwuza kumwa kaya mabotolo awiri komano sunganone ntandongweratu. Ndife anthu okuti nthawi zonse timalimba nawo mowa. Olo ntamwa botolo ochuluka bwanji komano singandonge kundiziwa paja. Pajati ndikukuziwa, umalezerani ndikukuziwa bwinobwino. Komano apapa ineyo basi bye bye. Ndikupita. Ndiye kuziwa mbale osasochera. Sindiuzatu kuyankhula zichani ka sindikuziwa. Komano osamenyesa mutuwo already. Tuonana nthawi ina yake. Kodi se botolo limodzi pakana ulenguka choncho? Tiye mwina ndikusiya apo ngambemenyesa nkhopeyo. Mzanga wati vuto ndi chani? Vuto ndi chani? Ndikumva kuzizira, sindikupeza bwino padali pano. Hey, ndithupira wotcha ndino ukupita kuti ikonanga? Ndikufuna ndikafika pakagulosala pomwina mwake andipaseko panado ndi imwe ine. Chabwino, ndiye tipange, tiye tibwererebe. Akuti ndi chani? Tabwera ana chimwene muone. Ndi chani chimwene? Sindikuzoti vuto kaya ndi chani, kumene thupi latentha. Oo, zoona adiyeti? Sindikuziwa, kumene ndingomva kuzizira. Thupi lawo lawotcha kwambiri. Eyaka. Ndiye mukuziwa, tamati chani apopo ndikangomuthandizani kuchipatala kwanga tione vuto ndi chani. Tamati tiye tipange changu. Wachikondi, wachikondi abambo, abwera bambo. Wachikondi. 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 Bwanji nanga? Ndinapita ku shopu kwa Wosimani. Mene ndimabwera ndinakumana ndi zanga uyo Ichoma. Kushopu kwa Wosimani? Mmene amapanga za chipatala amenachi? Eya. Umakatani? Thupi langa ndimaliva kuphwanya. Ndiye ndinapita kuti mwina akangondiyeza. Hey, wachikondi, si umene akupita wekha kakumeneko. Ukanandidikira kaye ine. Pepa mwina poti sindinakusanzike kuti ndachoka. Osadandaula. Anandiyeza adokotala. Akuti ndili ndi pakati. Pakati ukutanthauza chani? Wachikondi. Ndili ndi mimba. Osanamiza. Mukayikira chani? Osanamiza ine. Gani ndiya straight. Moti zona? Ndi zona? Hey! Moti uli ndi mimba? Amuna anga amenewo kufulaya sopano kundiphikira ine. Mama, ndakulandirani inuyo mama. Ndikuzapanganso chani nanga kuno? Ndinakuwuza kale kuti lero ndi tsiku langa lokuti ine ndikuphikire iweyo. Ntchito yako pano pakuziwa kudya nkugona, wogwira kumoto ndi ineyo basi. Wachikondi, kodi ndine ndekha woyamba kupezeka ndi mimba mpaka nakutayirira kuti mwamuna azindiphikira ine zona? Si zona zimenezo. Usachano wachikondi, apa patu ndi ntchito yanga yopanga zimenezi. Ine ndikuya ndikuphikire nthawi imene iweyo kugona. Ndechonde pita mkati umo kagone. Ndikamaliza kuphika ine ndibwera. Ndizakuwuzani kuti chakudya chapsa zanga. Chabwino, ngati unganene kuti uphika wekha, ndikhala pompano ndizikuyang'anira. Apo ayi, iwe ndiye tiziphika limodzi. Tamuonereni eti. Palibe vuto ase. Sindikuthamangitsa iyayi. Uzingoonelera. Uzingoonerera basi. Zawa mchere talawa, zawa mchere. Koma zikukoma wachikondi, ngati kuti mwina ndisasiye tikulawa. Nde tionjezereke zinazo bwa. Eya, tionjezere zofunikirazi. Osathira zambiri. Hey, ndilionyadira, ndionyadira nthu kwambiri. Ulema ndilosangalala kwambiri ineyo. Hey, moti zatheka pano payali ndi pakati. Ndimamuwuza ine kuti asamadere nkhawa, amangokhala ndi nkhawa nthawi zonse. Ndimamuwuza ine kuti dekha, Mulungu amapereka nthawi yake. Taona tsopano mesa Mulungu apereka pamenepo. Ndingodikira tsiku labwino limenelo abereka khaleni mwana, moyo wake usinthe basi. Ndikutha kudziwa kuti pano pakusangalala kumeneko tsopano. Ha, anzanga, ndili wosangalala limene kupangiramo motolo ineyo. Mtima wanga pano pande uli m'malo mwake bwinobwino. Komano zakhala bwino, komano bola sakhale nga zimene zinachitika nthawi ijayi, mimba yake kuchoka. Osayankhula zimenezo. Aa, machimo akopo kauchenenge kumayankhulako zinthu zabwino, osati zimenezo. Ndingoganizira osati kuti ndikuone maganizo ako. Osayankhulanso zimenezo, osazayelekezanso zimenezo. Ah, chabwino. Ah, mzanga, usandikwiyire. Ngati kwasala munthu tsopano ndi iweyo. Upite upeze mwamuna wabwino nowesa kukwatira, uzikakhala pa banja bwinobwino. Sunatope ndikuyenda, m'bale wanga. Ndikudziwa nawenso nthawi yako yasala pang'ono, m'bale wanga. Ngati kukupezeka mwamuna woti atikonde ife kuti atikwatire, zona zikuvuta. Amuna usowa kuti choma. Hey, aha, nanga misanamva zoti kuyenda ndi Fred? Fred wake uti? Chimunthu chake chongotusa fungo pena paliponse ija. Aa, mbiya ng'ambe ngati amene uja. Mmene ndakungoleramo basi nzikalimba ndi chimunthu chamwe ngati chimenechi. Mmene ndililimo basi nzikalimba ndi munthu wamo sasamba komwe ndi mowa wakewo. Ah, mota amene uja kumutenga ngati mbiya ng'ambe chamowa singachikonde olo pang'ono. Ndi mbiya ng'ambe kulibe, ndipo sindikuganiza ena kumusiyira mwamuna uja. Sindikupanga nawo moti munthu uja wamba kunyesa chonchi. Ndi mwamuna wabwino amene uja. Ngati uli mowa ukamusiyisa iye. Ayi, ndi wamowa, iye amaveka fungo, amalezera kwambiri, komano ndi mwamuna wabwino. Ndikadali wachichepere, ndilibe vuto panopa. Hey! Oh. Hewo, ndikutha kuziwa kuti njala inakupola pamenepo. Ndikutha kuziwa kuti umakonzekera chakudya chabwinoche. Tione kuti maphika chani mmenemo. Aha, mama, chakudya nchiti chimenecho? Ndikupaseni madzi musambe bwinobwino inuyo mama. Amuna ako ndikwachita kuchengetera kankomya kabwino kaja kokoma. Ah, osapanga phuma, lero ndi ntchito yanga yokuvundukulira mbali iweyo. Iwo konda mawu, chakudya chichita kuoneka bwino, chikuoneka bwino chakudyacho. Aha, tiye tidye, tiye tidye chakudya chabwino chimenecho. Ndeno choyamba ndilaweke. Tiye lawa. Ehe. Ndi maziwa ineyo, ndi maziwa bam, zili bwino. Kazi wanga, thana nayo apo. No retreat, no surrender, thana nayo. Hey, moti zachitika apo pande wekha sumaliza iyayi, tithane nayo limodzi. Sungamalize, ndi ambiri, ndi ambiri imene ndikuziwa. Ow! Huh?